Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagsuspender ning laog sa klase liwat pigtawan linaw ni Mayor Leni Robredo. Nagtapos na Basura Summit, inaasahan na may positibong resulta. Custodial facility kang Police Station number 1 kang Naga City Police Office mayong problema sa bilang kang person under police custody. Neuter and spay program kang City Veterinary Office kang Naga nagpapadagos. Uyan mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Siniguro kang PNP Bicol na igwang bastanteng personahe sa rehiyon para magtaon ng seguridad sa mga residentes sa mga banwaan sa Albay. Huli kan pag-aalboroto kan bulkang mayon asin sa pag-uran na dadarahon kan bagyong Ada. Ang mga equipment, bihikulo asin emergency supplies ang tapos ng ma-inspeksyon asin maipreposisyon para sa mas marikas na pag-deploy kaini kung kinakaipuhan. Mientras tanto, pinagsugo man ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsan ang gabos na School Division Superintendent sa Public Elementary asin Secondary School sa rehiyon na i-activate ang saindang School Disaster Risk Reduction and Management Teams para paghandaan ang dadarahon na epekto kan bagyong Ada sa saindang mga eskwelahan. Ang mga DRRM team ang kaipuhan magsumiter ni situation report. Aldaw na nagsuspender nin klase, distroso kan bagyo, perang classroom ang ginamit na evacuation center, pera ang binaha o naapektaran nin landslide. Kinakaipuhan man magkaigwa ng psychological first aid sa mga estudyante sa panahon na makabalik sinda sa face-to-face class. Padagos sa mga bareta, pinagtauan linaw ni Naga City Mayor Leni Robredo ang basihan kang DepEd sa pagsuspender kan klase kung igwang kalamidad o rugnaan bagyo. Pag Typhoon Signal number 1, kindergarten ang mayong klase. Pag Typhoon Signal number 2, mayong klase ang kindergarten. Modular learning subuot ang mga elementary asin junior high school. Asin pag Typhoon Signal number 3 pataas, mayo na subuot klase sa gabos na level. Pagabot man sa rainfall warning, pag yellow warning, halaton ang anunsyo kang alkalde. Pag orange asin red, ang school head na subuot ang masuspender o rugnakon nakalaog na sa klase ang mga estudyante asin automatic suspension sa gabos na levels. Sa iba pang bareta, matapos ang Basura Summit kasuod mang Biyernes, naglalaom si Engineer Joel Martin kan Solid Waste Management Office na magkakaigwa manin positibong resulta sa paghanap solusyon sa problema sa syudad ning Naga. Ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Pagkatapos kan pinagibong Basura Summit, dakol ang nahiling na Salanggawi alagad, padagos na pinagigibo kan mga residentes na kaipuhan na mabago. Saro sa napag-ulayan sa summit ay si mga clogged drainages na saro sa mga kausa ay si nagtaragas na sebo. Katakod kaini, mapasar subutin ordinansa para mapapusog ang aksyon sa pagbawas din basura sa syudad. Kaipuhan man makabakanin gamit tanganing maprotehiran man sa indang mga personahe. Sinabi man ni Engineer Joel Martin na makikipagtabahan sinda sa mga barangay council pag-abot sa waste segregation asin tamang oras nin paghakot nin basura. Nahiling sumuot tinda na may ibang aram ang oras kung kaya pinagluluwas ang basura pagkatapos mahakot na kan sa idang mga personahe kung kaya natatambak ang basura hanggang sa magkolekta ini ulit sa sunod na aldaw. Sinapag-urulayan po inot na inot si namamarong kayang mga clogged drainages ta. Inot na natuyaw ni Councilor Aris, ito po baga nagtaragas ng mga sebo sa erarong sa tuyang mga drainages. Magibo po ning sarong ordinansa na mas mapapusog pa kan sa tuyang operation. Mabakal po ning ibang gamit para lang po maproteksyonan man si nagatrabaho saka mas mapadali po si proseso. Number 2 si waste segregation na pag-uurulayan. Mas maray na mekanismo, mas maray na procedure po para sa waste segregation. Asin ang pagtabang na po kang barangay sa tuya pa for the implementation kasi garbage collection na mayo po ning oras ang pagluwas kang mga sa tuyang residente sa mga communities. Lalaganan na po ito ning pagmanihar kan sa tuya pong barangay. Pagkatapos kang ginibong Basura Summit, hihilingon ninda kung magkakaigwa ning pagbabago matapos ang gigibo na pakikipagtabangan sa manlain-lain na grupo asin mga barangay council para masolusyonan ang problema sa basura. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Reyes,
Newsbreak. Titipunon asin dadarhon sa public hearing ang mga suhestyon na ipapadarakan publiko sa lokal na gobyerno kang Naga para solusyonan ang problema sa basura sa syudad. Susog ki Mayor Leni Robredo, pinag-iiwasan digdi ang dakol na isyong pinagdediskusyonan. Saro na digdi ang isyu sa paglangkaw subuot sa pinagsisingil na garbage fee. Inako man kan alkalde na may problema sa pag-e-implementar kan ordinansa. Nahiling ka na. In fact, may nagsurat kayan dati sa Tuya. Mas maray na kung ano lang si mga suggestions. Tapos pag-ulayan during the public hearing sa Sangguniang Panglusod. Na syempre, ang syudad, perming balancing act yan. Perming balancing act, ano si nakakamaray para sa majority. Si inot na discussion kayan, si pinaka-problema lang, si Say ang masabi na arugani. Meaning to say, sa bilang bakang pamilya, ang iniibitaran ta kaya, nagulping dedebatehan na points. Ang mas maray, na klarong maray ang policy, para dikito na lang si room para pagdebatehan kung dapat ba A o B. So, mas maray, ilaog siya sa public hearing para pag naging ordinansa siya, igwang pusog na pagkakapitan si implementation. Sa ko, actually, to be very honest about it, ang pinaka-problema talaga implementation. Hindi ako dyan sa mo, nasa executive yan. Sa hiling ko, kulang na maray kami sa inspection. Si pigre-reklamo ka mga decloggers na grabe si Sebo. Sa hiling ko, pagkukulang yan kang executive. Dahil dapat regularly na check yan. Dapat nagre-renew ni mga business permits, then nila maayos ang mga grease traps, si pagsigurado na igwang oil separator, sa mga establishments sa kaipuhan may water treatment facilities, dapat istriktuhan. Pero mukhang kadakol kitang pagkukulang pag-abot dyan. In fact, continuing discussion tayan with the City Treasurer's Office. Sa bulan nin Enero, may 14 ikos asin ido na ang pinagkapon sa paagi kad programa kan City Veterinary Office kan Naga. Padagos na pinag-iimbitaran kan nasabing opisina ang may mga ataman nin ido asin ikos na magpa-schedule para sa indang neuter asin spray program. Kaipuhan lang na may vaccination record ang mga ataman asin may ID ang may sadiri na siya taga-syudad ning Naga. Sarong paagi man ini para mabawasan ang saindang pagdakol asin maiwasan man ang rabies incidents sa syudad. Padagos sa mga bareta, dain nakuha kan Naga City Abattoir ang target na revenue para sa nakalis na taong 2025. Huli kan hababa subuot si bilang kan nagpabuno sa sainda kan nakalis na bulan in December. Susod kay Mr. Ansel Manyo, parte pasubot ini kan epekto kan African swine fever. Ngayon na taon 2026, sisiguraduhon subuot ninda na ma-improve ang paglaog kan mga nagpapabuno sa sainda. To be honest with si may ang record me nagbaba in terms of volume compared from i-compare mo si 2024 and 2025. Very specific on December kasi yun ang kumbaga yun ang peak month kang taon. We're down 24% as compared to 2024, si 2025. So, kanto 2025, the entire December, there were 7,000 plus si swine na pig process. Pero this 2025, gano'n sa 5,000 lang. So, there were 24% deep from as compared. So, all in all, may effect siya sa targeted revenue kang facility. Dahil minahit si target for this year, but we're confident naman na makakabawi kami this 2026. Ang cost, primary cost is si ASF. As of now, kaya nagiging pa siyang issue. Even now, active pa din ang case. Bako lang sa Kamsur, but even outside Kamsur. Sa police report, maski duwang police station kang Naga City Police Office ang nagagamit kang custodial facility kang Police Station No. 1. Daiman subuot nagkakaigwa nin problema ang mga person under police custody sa nasabing pasilidad. Uyan sa kuyang report.
Sampulong persons under PNP custody o PUPC ang kayang i-accommodate kang custodial facility kang Police Station 1 kang Naga City Police Office. Sigon ki Police Captain Rowena Lim, an OIC Station Commander kang Police Station 1, daima nagaabot sa maximum capacity ang bilang kan mga nakukulong kada simana. Dawa pa duwang estasyon ang nagagamit kang nasabing pasilidad. Ang kasya dyan nasa 10. Tapos, dahil man siya talaga nag-aabot duman sa Arugato. Kasi nga, iduwang stations ang kinikater ta. Ngunya na si Mana 5 PUPC ang pinag-custody sa nasabing facility kang Police Station 1. Duwadigdi ang hali sa Police Station 3. Alagad kang nakalis na aldaw. Sarong PUPC man ang pinagdara sa BJMP, Naga City District Jail Male Dormitory. As of this week, igwa kitang 5 PUPC dyan. Pero, dahil man siya gabos sa Station 1. Kasi digdi man giraray dinadara ang PUPC kang Station 3. Ang natatadang 4 na PUPC sa custody kang Station 1, may mga inaatubang na kasong rape, carnapping, asin pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Igwa dyan si digdi sa Muya sa PS1 itong rape, tapos may 9165. Tapos sa PS3 man, may 9165 and itong sarong carnapping ninda na wanted person naman na arrest na lang by virtue of warrant of arrest. Sabi pa ni Police Captain Lim, dai nagiging congested o suruksukan ang mga PUPC sa saindang facility. Hulit na tulos na tinatrabaho kang saindang custodial officer ang mga commitment order para maipalipat ini sa BJMP. Mandaiman kasi talagang iinguwa man kang ano diyan, kang custodial officer ta na pag nagdadagdag may maikomit para mabawas may kinokomit sa BJMP. Kaya constant follow up yan duman sa court tanganing may commitment order na. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang police report, makikipagsabayan ng unyan ang PNP Bicol sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya para mahanap ang mga wanted persons sa riyon na may inaatubang na kaso. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Para maparikas ang paghanap kan PNP sa mga wanted person, nagbilog ng Cyber Patrollers and Tracker Team ang PNP Bicol abot sa mga Police Provincial Office. Susug ki Acting Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, magkakaigwa ng training ang mga PNP personnel kang kada probinsya para matukduan ang mga pulis din makabagong estratehiya sa paghanap asin pag-aresto sa mga kriminal hasta sa pagresolber kan mga kaso. Meron po ma'am. Pagdating po sa mga wanted person, meron po tayong binuo na Cyber Patrol and Tracker Team sa regional level at nag-train na po tayo sa mga provincial level. Ngunit initial pa lang po yung training na yun. May mga darating pa po tayong mga pagsasanay, training upang ang ating mga kapulisan dito sa mga different provincial levels and station, maturuan natin ng estratehiya na yun. Yun po ay proven namin na unit, na effective unit sa panghuhuli ng mga kung ano pang kriminal at sa pagsosolve ng crime. Nagtutubod si Police Brigadier General Miranda na kaipuan handa asin nakikipagsabayan ang kapulisan sa pag-adal ka mga bagong teknolohiya hulit na dain na tama ang sadang tradisyonal na gawi sa presenteng panahon. Dahil po ang pagpupulis mo po ngayon ay hindi na uubra na tradisyonal na lang. Kasi po, the new policing at ika nga is cyber policing. Darating po tayo sa panahon na dapat talaga handa ang ating kapulisan sa mga larangan ng ICT. So, yung pag-iimbestiga ng cybercrime and cyber-related crime, yung protection ng tao sa cybercrime, yung pag-solve ng crime through ICT, yung pag-identify ng mga wanted person through ICT, lahat po yan meron po tayong hakbangin, ma'am.
Mientras tanto, maut pa kusugon ni Acting Regional Director Police Brigadier General Miranda ang pag-aadal ka mga pulis sa aspeto kang Information and Communication Technology o ICT sa masurunod na taon sa paaginin manlain-lain na trainings. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ni mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano maski aldaw nin Sabado. Ako po si Cristina Valenzuela. Asinini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak Weekend. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka?
At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. Jika na ba? Tiger today. Ano, morag ka?